Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыгар үгүс энтузиаст учууталлар, үлэһиттэр үлэлииллэр. Олортон биирдэстэринэн физкультура учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Илья Назаров буолар. Кини көҕүлээһининэн оскуолаҕа оҕолор, учууталлар күүстэринэн спортивнай площадка, ону тэҥэ араас тутуулар ыытыллаллар. Сыл аайы, сылын аайы уолаттарга десант лааҕыры үлэлэтэр. Хас сайын ахсын үтүө түмүктээхтик үлэлиир десант лааҕыр оҕолоро быйылгы сезоҥҥа билиитэ оҥорон, оскуолаттан площадкаҕа диэри 205 устуука билиитэни ууруохтаахтар. Бу курдук оҕолору энтузиаст учуутал Илья Назаров уһуйар. Уолаттар кумаҕы, сиэмэни итиэннэ тааһы булкуйан күн бүгүн 105-тэн тахса билиитэни оҥорбуттар. Бу лааҕырга сүрдээх кыайыгас, үчүгэй үрэхтээх уолаттар үлэлииллэр. Бу биир бастакына ааттыам этэ Тумановтары. Максим Туманов аннара оскуолаттан кэлэ сылдьар. Уонна Костя Туманов тохсус, онустаах тохсус. Маамалара наар хибээстээн былырыын эмиэ үлэлэппитэ. Былырыын ити оҕуруоппутун күрүөлээбиттэрэ, муоста оҥорбуттара. Уонна Назаров Толя манна тохсуска үөрэнэр. Иванов Алеша эмиэ тохсус кылаас. Өссө 2013 сыллаахха Владимир Ларионов аатын сүгэр Майа орто оскуолатыгар оскуола үөрэнээччилэрин уонна үлэһиттэрин күүстэринэн спортивнай площадка тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Онтон ыла манна салгыы трибуна, үрэҕи туоруур муоста, итиэннэ лааҕыр оҕолоро дьон сылдьарыгар анаан сыыры тахсар киллиэстэри оҥорон олохтоохтор махталларын ылбыттара. Үчүгэй, үлэлиибин. Оттугу тутилери плита уонна тротуар оҥоробут. Быйыл сайын оскуола кэлиҥҥи өттүнээҕи территориятыгар тупсарыы үлэтин ыытар былааннаах улууска физическэй культура уонна спорт сыла биллэриллибитинэн, оскуола попечителлэрин, выпускниктарын көмөлөрүнэн физкультура учууталлара физкультура уруогар итиэннэ оҕолор дьарыктаналларыгар аналлаах үгүс тутуулары ыыталлар. Полоса препятствий линиятын оҥорон бүтэрдибит. Онно Сыпандин Павел Ионович сүрдээҕин көмөлөстө, икки киһини биэрэн туран маны барытын оҥоттордо. Уонна бу площадкабыт иһигэр ол түөрт щит туруоттарда. Ону Павел Ионович сүрдээҕин махтанабыт. ПМК-лар наар көмөлөһөллөр, туохпут эмэ тиийбэтэҕинэ ПМК-ттан чуолаан Алексей Прокопьевич Захаров илиитин наар утары уунар. Онон десант лааҕыр уолаттара учууталларын кытары тэҥҥэ сылдьыһан, үлэ үөрүйэхтэригэр, сатабылларыгар үөрэнэн, бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллар. Зоя Герасимова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.